Ka pai? Ka pai, whakarima. Reo Māori ngā whakatoa. He mea nui tēnei wiki, te mea koena e te wiki ko tahi o te tau, e tahuri mai ai te ao, tauiwi mai, Māori mai, ki tō tātou reo rangatia. He pai tēnei kaupapa mā ngā kanga whakatoa, aha kōkō wai, aha kō nohea, he pai ki te whakanui tō tātou ao Māori, Māoritanga. Te mea nui o tēnei rā, ko te whakamana i te reo Māori, me ona tikanga. Ko te whakahoahoa ki ngā kura, ko te manaaki i te hunga tamariki, ki roto i te reo Māori. Ia kōkiri ia te reo, ia tūkuna te reo, ki ngā mokopuna tamariki tonu, ngā pāke, ngā mea kāre wai aru Māori ana, me tautoko, a koe rai ara mai ai te rānei. Ko te mea kai ngā kau ki ahau, ko te kite, me ngā ahurea katoa o Aotearoa, e whakakotahi ana i raro i te maru o tēnei kaupapa te reo Māori. E whakanui ana i tō tātou reo Māori, mo te kotahi Wiki, engari e whakanui ake i te reo Māori mo ake tonu atu. Anei nā hua, kei te puta mai, kei te kite mai nā re ana moa popo. O reira ko rātau nā rana tira moa popo, hei pupuri i tō tātou reo Māori. Kia kaha te reo Māori. Walking in this Hīkoi is a treasure to me because I get to walk basically with my tūpuna, and I'm very proud and honoured to just be here to celebrate my culture. O ngā mea katoa i te rangi nei, ko te mea pai ki ahau, ko ngā tamariki, ko te wana, ko te wairua, ko te ihi o ngā tamariki, me te hikaka ki tō tātou reo. Whakanui o te reo Māori, ākina!